Häerzlech wëllkomm fir eng nei Sendung vun adr Tëlee, wou sech dës Kéier alles ëm den Nationalkongress zu Dummeldeng dréit. De Parteipresident Fred Keup ass Spëtzekandidat fir d'Parlamentswalen. Bei senger offizieller Nominéierung waren et ganz beweegend Momenter. Mat nëmmen 42 Joer ass de Familljepapp dee jéngste Spëtzekandidat vun alle Parteien hei zu Lëtzebuerg. D'adr ass net d'Partei vun den eelere Leit, sou wéi dat dacks behaapt gëtt. Engagéiert sinn ëmmer méi jonk Fraen a Männer, déi eppes beweege wëllen, well si ëmmer méi onzefridde mat der Politik vun der Gambia-Regierung sinn. De Fred Keup ass elo de Kapitän vun der ganzer Ekipp. Ee grousse Merci un Iech, datt d'ADR Tëlee ëmmer méi gekuckt gëtt, mat pro Sendung alleng op Facebook bis zu 50.000 Opriff. Et gouf dofir Luef fir d'Emissioun, déi och op Apart TV an um Doc immens gutt ukënnt. Mir weisen iech e klenge Best of, deen um Kongress gewise gouf. Et ass dee couragéiertste vun alle Spëtzekandidaten. Dat soen ech ouni een Abléck ze zécken, well et ass hien, deen 2015 bei der Campagne virun der Dier vun de Centre culturel stoe gelooss gouf, well eis eis demokratesch Regierung, déi jo fir d'Auslännerwahlrecht ass, den Débat ënnerbanne wollt, deen dobausse virun der Dier op ville Plaze stoung, Trakten auszedeelen, well en net eragelooss gouf. En huet ni opginn. En huet ni opginn. En huet eis gewisen, wat et ass, Courage ze hunn, duerchzehalen a fir seng Ideeën anzestoen. Seit 3 Joer ass en an der Chamber, wou en e respektéierte Mann ass, en eloquente Mann. Mir hunn schonn de Moien erlieft, wat fir en ausgezeechente Riedner hien ass. An et ass mir eng Freed, et ass wierklech eng ganz grouss Freed fir Iech haut de Moien am Numm vum ganzen Nationalcomité ze soen, dat mir eis eestëmmeg gëeenegt hunn, fir déi ze sinn, déi mam Fred, déi mam Fred Keup an dës Wahle ginn. Fred, ech gratuléieren dir häerzlech. Komm op! Merci och fir dee groussen Applaus an villmools Merci dem Fernand Kartheiser fir déi immens Wierder, déi s de fonnt hues. Iwwer déi aner an iwwer mech. A Merci och un eise ganzen Nationalcomité, un all seng Memberen, déi dat Vertrauen a mech ausgedréckt hunn. Merci Iech alleguer. Wéi ech mech viru 5 Joer fir d'ADR entscheet hunn a mat der adr mat an d'Wale gaange sinn, Dunn hätt ech mer dat hei net onbedéngt kënnen erwaarden an ech hu mer dat och net erwaart. Fir mech war deemools kloer, zwar, wéi de Fernand et och scho gesot huet, ween A seet, dee muss och B soen. An ech si mat an d'Wale gaang an ech hunn dee ganze Wee hunn ech mat duerchgezunn an ech sinn natierlech elo bereet, fir déi néideg Verantwortung ze huelen. A lo zielt et nach eng Kéier, Wann ech elo hei A soen, da wäert ech och B soen. An ech verspriechen Iech, dass ech, esou wéi Der mech kennt, déi Linn wäert zu 100 Prozent duerchzéien, an dat am Sënn vun eiser fantastescher Partei, am Sënn vun eis alleguer an am Sënn vun eisem Land, an dass ech alles wäert ginn bis zum Schluss. Ech wäert elo eis Partei an d'Chamberwale féieren. Dat ass elo meng Aufgab, esou wéi e Kapitän am Fussball. Awer eleng geet et net duer fir e Match ze wannen. Léif Frënn, do brauch een en Team, eng Ekipp, dat sinn d'Matspiller. An ech wëll dofir als alleréischt eisem beschte Spiller, dem Lionel Messi vun der adr, dem Fernand Kartheiser, ee ganz, ganz grousse Merci soen. An ech freeë mech wierklech, dass mir dëse Wahlkampf zesumme kënnen ugoen. An ech wëll awer hei och all eise Memberen an de Comitéen an och an der Partei an de ville Fräiwëllegen a Supporter Merci soen. Ech weess, dass mer dëse Wahlkampf zesumme schaffe wäerten an ech weess, dass mer zesummenhale wäerten an ech weess genau, dass ech an dass mir an dësem Wahlkampf op Är voll Ënnerstëtzung ziele wäerte kënnen. An ech weess, dass wann ech elo als Spëtzekandidat sinn, esou ass et fir mech kloer, dass déi ganz Partei d'Spëtzt ass. Léif Frënn, eng Partei, déi ëmmer méi grouss gëtt, ëmmer méi wichteg gëtt an ëmmer méi staark gëtt, dat ass d'ADR 2023. Iwwerdeems huet et sech de Fraktiounspresident net huele gelooss, fir eng sarkastesch Analys vun deenen anere Spëtzekandidaten ze maachen. Ech war eigentlech verwonnert fir ze gesinn, datt de Xavier Bettel sollt Spëtzekandidat ginn, well e wollt dach Buergermeeschter bleiwen, egal, egal wat geschitt. Bon, et ass anescht komm, mee du huet en eis versprach beim Referendum, 10 Joer ginn duer, 10 Joer Ministermandat. An ech menge vun 2015 bis 2025, dat heescht, wann de Xavier Bettel elo sollt Premier ginn, Da rechne mer awer fest dermat, well et en éierleche Mann ass, deen ëmmer wierklech och bekannt ass, fir fir absolut korrekt an allem ze sinn, wat e mécht. Den Tom hat schonn e bësschen erzielt dovun. Seng Demissioun ass fir 2025 fest. Ech mengen, dat muss ee ganz kloer soen. Also, wien de Xavier wielt, dee wielt e fir zwee Joer. Bei den, majo, ech mengen, et hëlt een d'Leit scho beim Wuert. Bei de Sozialisten, do ass d'Paulette Lenert dann Spëtzekandidatin. D'Paulette ass eng ganz sympathesch Fra, et ass net vu sech aus esou an d'Politik eragaange wéi vill aner Leit, mee et huet eis am Covid all Dag begleet. Mat Pressekonferenzen zesumme mam Xavier, wat elo ka verbuede ginn, dat mer nuets, wa mer alleng mam Hond spadséiere ginn, ee Kilometer däerfe vun doheem wech goen, Wat een Neies kann u repressive Saache fannen, wéi een d'Leit mat 2G ka forcéieren ze bezuelen, fir schaffen ze goen. Mir sinn dem Paulette dankbar. Mir sinn dankbar fir déi wonnerbar Repressioun, déi mer während laanger Zäit haten am Covid, a mir vergiessen dat net. Et. Och mussen och soen, D'Madame Lenert ass elo seit 3 Joer Gesondheetsministesch an ausser de Pressekonferenze beim Covid ass eigentlech net vill ze gesinn. Wat ass dann de Bilan vun dëser Regierung? Wat ass da geschitt? Mir hunn an der Covidzäit ganz kloer gesinn, dat mer Defiziter an eisem Gesondheetssystem hunn an et wär jo ze erwaarde gewiescht, dat dono direkt ugefaang gëtt mat reforméieren, mat verbesseren. Et ass näischt geschitt. D'Madame Lenert huet u sech kee Bilan, kee positiven Bilan. Vläicht am Konsumenteschutz, well si wäert derfir suergen, datt mer nëmmen déi bescht Insekten op den Teller kréien. Bei der csv, si hunn och e Spëtzekandidat, si si wäit siche gaangen. Mir hunn dat och gëschter gesinn, mat enger grousser Begeeschterung, Visioune wéi d'Land entwéckelt ginn, e Mann fir d'Zukunft ass do gewielt ginn. An en huet eis awer, frëndlecherweis hu mer gëschter d'Kabinettslëscht vun der csv kritt, dem Luc Frieden säin geheimt Kabinett, ech däerf et haut als éischten hei bekannt ginn. An de Ministernimm sinn Astrid Lulling, Erna Hennicot-Schoepges an anerer Kollege vum Luc Frieden, déi e mat an déi nächst Regierung wëll huelen. An anscheinend gëtt de Jean-Claude Juncker Staatssekretär am Sozialministère. Mee mir froen eis, mir kënnen eis alleguer kënne mer eis d'Fro stellen, Vue datt mer dem Luc Frieden seng Vergaangenheet kennen, an huet sécher Kompetenzen, kee Mënsch seet, dat wär keen intelligenten oder en inkompetente Mann, en ass ganz sécher intelligent a kompetent, mee seng Kompetenze ginn op ville Plaze gebraucht, notamment an der privater Ekonomie. A mir hunn dat gesinn och an den leschte Joren. An d'Fro ass, wann dann d'CSV net sollt an d'Regierung kommen déi Kéier, Wéi laang bleift de Luc? Da kënnte mer vläicht e Concours maachen ënner eis. All Wette ginn ugeholl, zwou Wochen, dräi Wochen oder geet et bis e Mount? Mee dat kënne mer eis dann och nach froen. Déi Gréng hunn d'Sam Tanson als Spëtzekandidatin. Dat ass eng wierklech gréng Fundamentalistin. Mir hate jo laang Diskussioune mat deene grénge Realo, Fundi, bah elo si mer bei Fundi. Konscht a Kultur si bei hir a beschten Hänn, gutt ugestréckt. Iwwer en Deontologiekodex huet d'Madame Tanson et fäerdeg bruecht, dat wierklech d'Konscht a Kultur, déi hei am Land gewise gëtt, stramm op Linn sinn. Dat ass jo emol ganz gutt, wat d'Fräiheet ugeet vun de Leit, vun de Meenungen, vum Pluralismus. A virun allem, d'Madame Tanson ass déi Damm, déi an hirer Ideologie vu Parent un a Parent deux schwätzt, well se Mamm a Papp net ka vuneneen ënnerscheeden. Abee, wee bei eis vu Parent un a Parent deux schwätzt, ween, ween do zielt, Parent un a Parent deux, ween do muss zielen, dat ass fir eis de Spëtzekandidat null. An eis Regierung Kuckt se un, kuckt se genee un, si fäert d'Stëmme vum Vollek wéi d'Fixfeier, si fäert d'Wahlen dëst Joer, sidd Iech däers gewëss. De Ministere geet de Wappes, dem Paulette Lenert geet de Wappes, dem Xavier Bettel geet de Wappes, dem Sam Tanson geet de Wappes an och dem Luc Frieden geet de Wappes, si fäerten d'Wahlen. Mir vun der adr, mir freeën eis op d'Wahlen. Mir vertrauen de Leit dobaussen a mir géifen eis wënschen, datt d'Bierger hei am Land méi oft géife gefrot, méi oft géife mat abezu ginn. An dat wier méiglech, dat nennt een direkt Demokratie, an zwar mam Referendum. Et ass eng Fro vun Demokratie a mir hunn d'Demokratie an eisem Numm stoen a mir hunn d'Demokratie an eisem Häerz stoen. Et ass eng Fro vu Verantwortung a vu Vertrauen an d'Vollek. A mir vertrauen de Bierger, dass si hir Verantwortung och kënnen huelen. An et ass och eng Fro vu Fräiheet. A mir wëllen de Mënschen d'Fräiheet ginn, matzebestëmmen. De Familljepapp Fred Keup huet et op de Punkt bruecht, D'adr ass eng Vollekspartei, déi d'Bierger hei am Land matschwätze wëll loossen. An am Kader vun de Gemengewale vum 11 Juni pocht d'Reformpartei dorobber, dass d'Leit eben och an hire Gemengen endlech seriö geholl ginn a mat decidéiere kënnen iwwert de Wee vum lokale Referendum. Oft genuch ass et esou, an dat kenne mer aus eise Gemengen, dass d'Schäfferéit an d'Buergemeeschteren, si maache gären d'Saachen am stillen Kämmerlein a si hunn net gär, wann ze vill Leit eppes wëssen, well wann ze vill Leit Bescheed wëssen, wat gemaach soll ginn, da si se oft op deem, dann hu se Angscht, dass d'Leit sech jo kéinten dergéint wieren, dass op eemol kéint eng Biergerinitiativ entstoen. An dat ass dat, wat se verhënnere wëllen. An duerfir gëtt et relativ oft vir, dass se probéieren, Informatiounen iwwer Saachen, déi ustinn, kleng ze halen. Dat ass an eisen Aen inakzeptabel a mir stinn als adr an dëse Gemengewahlen op jiddwer Fall fir Transparenz, fir d'Bierger ze informéieren, mat anzebezéien a fir direkt Demokratie duerch de Referendum. Mir hunn hei am Land dat, wat een nennt eng Bevëlkerungsexplosioun. Mir mierken et iwwerall, ech kommen nach eng Kéier dono drop zréck. An de Punkt ass deen, dass an de Gemenge mierke mer et jo och, an d'Gemenge sinn haut, ganz vill Gemenge si komplett iwwerfuerdert mat deem Wuesstum. Si gi vum Stat gedréckt, fir ëmmer méi, ëmmer méi ze bauen, ëmmer méi grouss ze ginn. D'Infrastrukture kommen awer net no. An et ass do och, wou ee muss ëmdenken, dass ee méi geziilt baut an dass een och vläicht heiansdo mol als Gemeng seet, et sinn der wéineg, déi et maachen, mee déi maachen et och gutt, dass ee vläicht heiansdo seet, jo, heiansdo ass manner méi. Well d'Leit, wann Der d'Leit frot dobaussen, déi sinn och net ëmmer begeeschtert vun deem Wuesstum, dee mer hunn an de Gemengen. An et geet op Käschte vun der Liewensqualitéit. An dat ass déi leschte Joren a ganz ville Gemengen aus dem aus dem Equiliber geroden. A wat mir gären hätten, dat ass, dass mer an eise Gemenge pochen op Liewensqualitéit an net alles zoubetonéieren. Dat kann net d'Zil sinn an dat ass och net dat, wat d'Awunner wëllen. E Sujet, deen och ganz, ganz vir wäert mat bäi sinn, dat ass natierlech d'Mobilitéit. An ech soen Iech et och elo schonn, Mir man an all deene Gemengen, wou mer matginn, ech kommen herno drop zrëck, wéi eng Gemengen dass dat wäerte sinn, mir man keng Politik, mir maache keng Politik géint den Auto. Et ass e bëssen esou, ech mierken elo d'Moud a leschter Zäit, dass ee probéiert d'Leit auszespillen, de Vëlosfuerer géint den Autosfuerer, d'Mobilité douce géint den öffentlechen Transport, ech weess et net, dat gëtt et bei eis net. Mir hunn verteidegen d'Intérêten vun hinnen all an och vum Autosfuerer. Da gouf et um Nationalkongress Luef fir all d'Memberen, besonnesch och fir déi 200 Fraen a Männer, déi zu Dummeldeng mat vun der Partie waren. An der adr ze sënn heescht och Courage ze hunn. De Courage fir eis Meenung fir eis Meenung anzestoen an op eng Lëscht ze goen. Trotz dem Géigewand vu Famill, op der Aarbecht, bei Frënn oder an de soziale Medien. Dir hutt de Courage an duerfir sidd Dir och haut um Kongress. Mee Dir hutt net nëmme Courage, Dir lieft och an der reeller Welt an net an enger vun de Seefeblose-Welten, déi Gambia ënnert der Leedung vun eisem Copy-Paste-Premier erschafen huet. Mee Dir hutt och de Courage, fir ëm d'Demokratie ze kämpfen. D'Demokratie gëff vu Gambia a vun der csv mat Féiss getrëppelt. Si schwätze grouss vu méi Demokratie, mee si briechen hiert Wuert a refuséieren dem Wieler e Referendum fir déi nei Verfassung. Si hu léiwer betreutes Denke vun 100 rausgesichte Leit an engem Klimarot an ignoréieren 18.000 Bierger, déi d'Petitioun fir e Referendum ënnerschriwwen hunn. Nach eng Kéier, 18.000 Bierger ginn ignoréiert, mee e Biergerrot vun 100 Leit gëtt als. méi Demokratie gefeiert. Déi Realitéitsverzerrung ass kolossal an dat musse mir bekämpfen. Eis Demokratie brauch d'ADR. Luef dann och fir d'ADR Tëlee, ech selwer an d'Equipe soen dofir dem Fred Keup Merci. Schonn ugangs Februar huet d'ADR d'Regierung opgefuerdert, fir alleguerten d'Corona-Restriktiounen opzehiewen. Dat maachen elo ëmmer méi Länner an Europa, wéinst eben dem duusse Verlaf vun der Omikron-Variant. D'Awunner vun der Cité Lamesch zu Suessem sinn op de Barrikaden. Schonn iwwer e Joerzéngt laang fuerdere se eng Verkéiersberouegung an hirer Cité. D'Reformpartei huet sech dem Problem vun de Réikitzen ugeholl, déi am héije Gras dacks ënnert d'Messer kommen. Och elo am Juli konnten nach e puer kleng Réi gerett ginn, éier d'Méimaschinn an den Asaz koum. Déi krätzeg Aussoe vum roude Minister hunn dozou gefouert, datt nees nei Parteimembere bäikomm sinn. Zesumme mat Awunner vum Cents a vum Weimeschhaff gëtt fir den Erhalt vum Liewensraum vum geschützten Déier gekämpft an domadder géint de scho bal gréissewahnsinnege Vëlosbréck-Projet. Adr Tëlee, Kee Blat virum Mond kënnt bei Iech un. Bannent zwee Joer alleng op Facebook eng hallef Millioun Views a pro Sendung dacks iwwer 50.000 Mol opgeruff. Eise September-Reportage iwwer d'Stad Lëtzebuerg, déi no baussen en ëmmer manner schéint Bild ofgëtt, mat zum Beispill dem Manktem un Hygiène am ëffentleche Raum, dem Onsécherheetsgefill an der organiséierter Heescherei, huet en Tabu gebrach an ass eleng op Facebook ageschloe wéi eng Bomm. Deen ass 54.000 Mol vun iech gekuckt ginn. Och op Apart TV an um Doc gëtt d'Sendung vun dausende Leit ganz vill gekuckt. Am Géigesaz zu der adr ass der csv an de Gambia-Parteien d'Meenung vun de Bierger egal. Dëst ass enger Demokratie awer net wierdeg. Déi grouss Parteie wäerten un hirer Positioun festhalen. Déi ass, si haten e Referendum versprach, si hunn d'Versprieche gebrach a si maache kee Referendum, obwuel esou vill Leit ënnerschriwwen hunn, obwuel 54 Prozent gesot hunn an der Ëmfro, dass. Politmonitor. Politmonitor-Ëmfro, genee. Wou nëmmen 22 Prozent Nee gesot hunn, mee 54 Prozent hu gesot, si wéilten e Referendum. Sinn haut hei als Privatpersoun, fir all déi Leit ze ënnerstëtzen, déi fir d'Fräiheet sinn, fir de Choix, ob ee sech wëll impfe loossen oder ob ee sech net wëll impfe loossen. Et schéngt jo awer e Fakt ze sinn, dass et ebe bei de Covid-Impfstoffer méi Niewewierkunge ginn, wéi bei klasseschen Impfstoffer. Firwat ass dat esou? Bon, Dat ass ganz richtig an dat ass zum Deel ganz bedrohlech, well u sech huet déi hei Impfung, dat ass eigentlech keng klassesch Impfung, dat huet mat klassescher Impfung näischt ze doen, dat ass eng Gentherapie. De Covid hu mer iwwerstan, zeréck an d'Normalitéit an ouni Mask an de Restaurant. An enger Demokratie muss ëmmer Plaz sinn fir aner Meenungen a fir Protest. Wou ass do d'Toleranz Van där ëmmer esou grouss geschwat gëtt, dobaussen an auch heibannen. Et ass dach net normal, ech hu mol nach net ugefaangen den éischte Saz ze soen, Här Premierminister, da sprangt Dir schonn op a schwätzt hei dran. Dat ass jo, dat ass e Mangel Här Kartheiser, wann ech gleeft. Jo, Här President, Här President, dat huet mer jo d'Wuert ass elo un ginn. den Deputéierten ze schwätzen an net un der Regierung. Alles an Ärem Discours, Här Kartheiser, alles wat Der sot, déi ganzen Zäit hei an der Chamber, ass de Beweis, dass Är Partei rietsextrem ass. Et kann net sinn, Här Fayot, datt Dir hei eng Partei wéi d'ADR als rietsextremistesch ugräift, déi et net ass. Ech si lo säit zweeanenhalleft Joer Minister. Ech sinn nach ni hei an der Chamber Topert genannt ginn. Bon, fir eis bedeit et, dass eis Béischten net méi kënnen an d'Baach drénke goen. Eis Béischte kënnen iwwerhaapt net méi an d'Baach goen, well dat verbueden ass an engem Naturschutzgebitt. An do hu mer dann natierlech e Problem. Gréng gëtt deier an dat bleift esou, soulaang déi Partei Regierungsverantwortung dréit. Mir si solidaresch mat de Bauern, well dat neit Agrargesetz bréngt ganz vill Bauern an Laborenten. Éischtens emol däerfe se de Betrib nit méi grouss maachen, wéi e elo ass, a se mussen nach verklengeren. Ech si ganz optimistesch fir déi nächst Wahlen, well eis Equipe, déi elo do steet, mat all deene Leit ronderëm, déi mécht eng formidabel gutt Aarbecht. An et ass ëmmer gesot ginn, wann de Gast ophält, Da geet d'ADR d'Baach of. Nee, ech mengen, et war vläicht gutt, datt ech mat Zäiten opgehalen hunn, datt déi Ekipp och 3 Joer Zäit huet, virun de Wahle fir sech anzeschaffen. Energiepräisser, Familljepolitik, Genderwahn, Kampf géint Kriminalitéit. Eng Wunneng fannen, den Index, de Gesondheetssystem, eis eeler Matbierger, Naturschutz, den Niveau an de Schoulen, Integratioun, eis Sprooch Lëtzebuergesch, eis Fräiheeten, eis Meenungsfräiheet, eist Matsproocherecht an Äert Matsproocherecht. Mir setzen eis konsequent fir déi Ziler an, zum Gudde fir Lëtzebuerg an zum Gudde fir eis alleguerten. Dann ass et och e Fakt, datt d'ADR op de soziale Medien ëmmer méi staark vertrueden ass. Komme mer elo zum offiziellen adr Soziale Medie Rapport, an dat am Verglach mam virleschte Joer. Op eiser adr Facebook Säit hu mir säit leschtem Januar 2022 1.227 Likes méi bäikrut wéi am Joer virdrun. Mir sinn do also ëm 94 Prozent gestigen. Mir hunn och 119.300 méi Opriff am Ganzen am Verglach zum virleschte Joer. Dat heescht, do hu mer e Wuesstum vun 293 Prozent. An eis Räichwäit beleeft sech op 300.077 Leit. Do si mer also ëm 100 Prozent gestigen am Verglach mam virleschte Joer. Mir gesinn, den Interessi fir d'ADR wiisst a wiisst. Dir kënnt eis also op Facebook ënnert adr, Alternativ Demokratesch Reformpartei, fannen, respektiv fir eis Jugendpartei ze fannen, gitt do einfach op Adrenalin déi jonk adr. Mir hunn och eng immens aktiv Fraesektioun an déi kënnt der ënnert adr Fraen op Facebook fannen. Och op Instagram si mer aktiv an dat ënnert adr Lëtzebuerg oder fir eis Jugendsektioun ënnert Adrenalin LU. Säit leschtem Joer si mer dann och op TikTok aktiv ginn. D'Initiativ fir op dëser Plattform aktiv ze ginn, kënnt vun engem vun de jéngsten Adrenalin-Memberen an dat dem Melvin Weis. Am Ganzen hu mer do iwwer 1.000 Follower rakrut an iwwer 5.500 Likes. Mir soen iech villmools Merci fir äert Engagement a villmools Merci, dat dir eis op de soziale Medien ënnerstëtzt. Och vun dëser Plaz aus felicitéiere mir dem ADR-Spëtzekandidat nach emol fir seng Designatioun. A senger Kongressusprooch war et op alle Fall ee kämpferesche Fred Keup, deen an d'Offensiv géint d'Gambia-Politik gaangen ass. Iwwerzeegt Iech selwer. Mir sinn eng Natioun ginn mat ëmmer méi Verbueter. Dat ass an der Moud, net nëmme vun der grénger Verbuetspartei, mee och déi aner steigere sech am Wettbewerb no méi Verbueter. Elo sollt den Auto da sinn, 2035. Komplette Wahnsinn! Da kommen d'Heizungen. Dir braucht just bis eriwwer an Däitschland bei déi Gréng kucken ze goen, dat si jo hir Virbiller hei an der Verbuetspolitik. An dat ass dat, wat se och hei wëlle maachen. Si soen et net, well da gi se jo net gewielt, mee et ass hire Plang. Den Auto 2035, da kommen d'Heizungen. Am Ufank ass et ëmmer frëndlech, mat Primmen. An dann, an dann, et ass ëmmer de selwechte Wee, iergendwann, lues a lues a lues méi radikal, an dann iergendwann kënnt de Verbuet, dann ass et fäerdeg mat Laachen. A wat kënnt nach alles? A Schoulkantinne gëtt et verschidden Deeg kee Fleesch méi au choix. Dat hätt een sech mol misse virstelle viru puer Joer. Sou fänkt et un. An ech froe mech, wéi laang dierf een nach fléien, wéi laang dierf een nach reesen, wéi laang dierf een nach eng Bidden hunn? An et héiert ee schonn d'Ideeën, fir all Mënsch een CO2-Kapital zouzestoen, iwwer dat een net dierf erausgoen. Jeder Mensch kriegt 3 Tonnen CO2 pro Jahr, aber wer mehr braucht, muss es sich eben einkaufen. Dat ass dat, wat een an Däitschland héiert. Dat sinn d'Iddien, déi kurséieren, an déi kommen och eriwwer. A léif Frënn, dat ass e Frontalugrëff op d'Mëttelschicht, e Frontalugrëff op déi sozial Schwaach an e Frontalugrëff op déi Leit aus dem ländleche Raum. A grad déi, an dat verspriechen ech Iech, wäerte mir als adr verteidegen. Mir sinn eng Natioun, déi hir Sprooch net méi héich hält, se am Alldag ëmmer méi opgëtt. Einfach esou, eng Natioun voller Komplexer, wann et ëm eis eegen Identitéit geet. Dierf een Identitéit nach soen? Ass dat nach, ass dat nach ok? Eng Natioun, déi hiren joerhonnertenale roude Léiw duerch en X ersetzt. Fort, de roude Léiw brauche mer net méi, 800 Joer war deen do, elo maache mer en X. Dat heescht, wat et heescht. Dat ass Gambia. A mir sinn déi eenzeg, déi eenzeg, déi sech dogéint wieren. Awer eppes kann ech garantéieren, mat zéngdausende Leit dobaussen, déi eis Recht ginn. Mir géifen als Regierung eis Symboler éieren, eis Kultur héichhalen, eis Sprooch ënnerstëtzen. Jo, d'ADR ass déi eenzeg, déi sech vehement fir d'Sprooch asetzt. A gleeft mer, wa mir net do wieren a politeschen Drock fir eis Sprooch géinge maachen, da wier et nach vill méi schlëmm, wéi et elo ass. Mir sinn eng Natioun, wou mer ëmmer méi vun enger sougenannter woker Minoritéit, dat ass eng winzeg kleng Elite, mee si diktéieren eis a si schreiwen eis gäre vir, wéi mer ze genderen hunn. Si wëllen eis dat opzwéngen. Si wëllen eis soe wéi eng Wierder mer nach dierfe benotzen a wéi eng Wierder net méi. Wierder wéi Papp a Mamm, déi wëlle se sträichen, well se si stéieren, esou wéi d'Madame Tanson et wëll maachen. Déi verbidden, datt an engem Schoulbuch e Bild vun enger nierender Mamm gewise gëtt. déi iwwert eis Bierger urteele vun uewen erof, moraliséierend, Apostele vun enger neier woker Relioun oder besser Sekt, wéi wa mir Bierger all kleng onmündeg Kanner wieren, déi net nëmmen d'Geschicht leugnen, mee och d'Biologie leugnen. Loosst d'Leit mat Rou, soen ech hinnen, mat ärer Wokeness, ärem Cancel Culture. D'Suerge vun de Leit sinn net Political Correctness an och net Genderei. Këmmert iech ëm déi real Problemer vun de Leit hei am Land. A wou e Minister dann, de Mister Meisch, an där desastréiser Politik, déi hien ze veräntwerten huet, wou deem dann näischt Besseres afält, wéi da moies um Radio, dat war virun zwee Deeg, ze soen, Elteren, déi sech doheem ëm hir Kanner këmmeren an Elteregeld wëllen, dat wier nonzéngt Joerhonnert, oder zwanzegt Joerhonnert, wéi sot, nonzéngt, zwanzegt Joerhonnert, hä? Ma dee Mann, deen dierft net nach eng Sekonn an der Verantwortung sinn fir eis Kanner. Den, den Här Meisch soll ophalen, d'Familljen hei am Land ze beleidegen, ze insultéieren, dat ass e flott franséischt Wuert, dat trëfft et gutt, soll ophalen, d'Leit hei am Land ze insultéieren. Ech wëll him et kloer soen, D'Kanner sinn am beschte bei der Famill an net vu 6 bis 7 a Strukturen. Den Här Meisch a seng sozialistesch Familljepolitik à la DDR, well 't ass dat, haalt op de Leit vun uewen erof ze diktéieren, wéi se ze liewen hunn. Mir als adr, Mir si kloer fir de Choix. An dee Choix ass, dass mer den engen Elteren d'Méiglechkeet ginn, hir Kanner versuergen ze loossen, an zwar a gudder Qualitéit, net wéi dat elo de Fall ass mam Här Meisch senger Politik, an deenen anere gi mer d'Méiglechkeet, doheem fir d'Kanner do ze sinn. Dat ass dat Är Elteregeld an dat ass de faire Choix fir d'Familljen. Natierlech läit och den ADR-Fraen d'Fuerderung vum Elteregeld weiderhi besonnesch um Häerz. Léif Frënn, als adr Fraen hu mir eng kloer Linn, eng kloer Iwwerzeegung an e kloert Zil. An dozou gehéiert och, datt mir eis weider fir eist adr Elteregeld asetzen, zum Wuel vun de Kanner an zum Wuel vun hiren Elteren. Dozou gehéiert, datt mir eis géint all Kommerzialiséierung vum Kand asetzen. Mir soen Nee zu deene Gréngen a speziell zu der Madame Tanson hiren Ideeën aus dem gesellschaftleche Grujelkabinett. Mir soen Nee zu der Leihmutterschaft, deene geléintene Mammen, Nee zur Befruchtung post mortem, Nee zu enger PMA mat Tiers d'honneur. Mir bestinn dodrop, dass Lëtzebuerg d'Kannerrechtskonventioun respektéiert. An dozou gehéiert, datt all Kand e Recht drop huet, seng Elteren ze kennen a vun hinne gezillt an erzunn ze ginn. Mir bestinn do drop. Mir bestinn do drop, datt mir e Recht drop hunn, als Fra an en Eegegeschlecht ze sinn an ze bleiwen. Haut ass dat leider keng Selbstverständlechkeet méi. Mir brauchen och keng biologesch Männer an eisen Duschen oder op de Fraentoiletten. Mir wëllen eng sécher Gesellschaft, an där mir kënnen ouni Angscht owes an d'Stad goen. An aus all deene Grënn soe mir aus Iwwerzeegung, Et gëtt an dësem Land nëmmen eng Partei, déi d'Interessie vun de Fraen a vun de Famillje mat Iwwerzeegung, Asaz a Begeeschterung vertrëtt, an dat ass eis Partei, d'ADR. Och déi jonk adr ass, am Verglach mat deenen anere Jugendparteien, déi eenzeg, déi Realpolitik mécht. Déi jonk csv, also CSJ, déi seet, mir musse fort vu fossilen Energien, fort vun der Nuklearenergie. Wéi soll dat wannechgelift goen? Wéi soll sech lo jiddereen en Elektroauto, Solarpannoen a Wandmillen finanzéieren? 't geet awer nach bësse méi schlëmm. Déi jonk Sozialiste wëllen eng Erhéijung vun der ideologescher CO2-Steier, wéi och eng Erhéijung vun der Autossteier. Dat ass kee Witz. An a hirer Resolutioun steet och, an ech zitéieren si, An éischter Linn geet et drëms, d'Verhalen vun der Bevëlkerung ze influencéieren. Mir als Adrenalin, mir loossen et net zou, dat sou e Kontrollszenario hei duerch jonk Sozialisten zur Realitéit gëtt. Mir stinn fir d'Fräiheet a bleiwen dobäi. Mir soen och ganz kloer, dat déi Technologien, déi sech duerchsetzen, déi wäerte sech duerchsetzen. A mir setzen eis fir de fräie Marché an iwwerloossen dem Bierger an de Jonken de Choix. Vun eis gëtt et keng moralesch Léier vun uewen erof. D'Vollek soll zesumme matentscheeden. Eis jonk Gréng wëllen och dann Kontrollstrukturen abauen, an dat schonn do, an dat halt bei de vulnerabelste vun eis alleguerten, an zwar bei de jonke Schüler. Se wëllen, dat Kanner, déi an d'Schoul ginn, obligatoresch an der Primärschoul all Joer bei de Psycholog ginn. fir se präventiv ze schützen. Mee viru wat? An ech fannen dat bëssen ironesch, well se wëllen awer net déi Illegal, weder déi Kriminell kontrolléieren. Do maachen se alleguerten een op Stevie Wonder, ne? Soen ech just. An do soe mer ganz kloer, mir als Adrenalin wëllen net, dat Kanner obligatoresch bei e Psycholog ginn, weder dat si de woke Blödsinn vun der Gender-Ideologie léieren. Schoul ass a bleift eng Plaz, wou Kannerfantasien, also d'Fantasien, déi sech an de Käpp vun de Kanner bilden, realiséiert ginn, an net d'Fantasien vun Kaviarsozialisten, déi eis Jugend indoktrinéiere wëllen. Dir musst net dem Premier säin, dem Premier Bettel säin État de la nation lauschteren. Ech resuméieren Iech hei de richtegen an de politesch onkorrekten État de la nation. Rekordkriminalitéit, Rekordpräisser am Logement, Rekordpräisser beim Bensinn an Diesel, Rekordpräisser bei de Liewensmëttel, gréisste mënschheetsveruechten Aktiounen wärend der Covid-Pandemie oder respektiv dem Covid-Bedruch, Dat ass, wann ech gelift, also ech denken, war Bedruch, war Bedruch. D'Prioritéit vun der Regierung ass also definitiv net d'Lëtzebuerger Vollek. A ville Lëtzebuerger hei am Land ass dat opgefall, dat mir eng Regierung hunn, déi eis Leit net gären huet. Mir hunn eng Regierung, déi eis Geschicht ëmschreiwe wëll. Mir hunn eng Regierung, déi en Auslännerwahlrecht Aféiere wëll, obschonns während dem Referendum 2015 80 Prozent vun de Lëtzebuerger dogéint waren. A genee déi Lëtzebuerger, déi haart schaffen, hunn all Kéiers d'Gefill, si misste fir all déi, déi eist Land net gären hunn, an der Gesellschaft opkommen. A si hunn s genuch a mir hunn s och genuch. Eng staark adr fir e fundamentale politesche Wiessel, dee vill Leit am Land wëllen, kann zu enger biergerlecher Koalitioun féieren. An dofir muss d'Reformpartei fir d'Parlamentswalen am Oktober massiv gestäerkt ginn. Léif Frënn, offensiv optimistesch géint eng Regierung, déi eis Souveränitéit, eist Zesummeliewen, eise Schoulsystem, eis Identitéit, eis Kultur, eis Geschicht, eis Wirtschaft, eis Fräiheet, eis Energie, eis Hoffnungen an eis Erwaardungen, eis Existenzen ewechhëlt. Et ass Zäit, fir erëm d'Kéier ze kréie fir eist Land, fir eis Natioun, fir d'Lëtzebuerger. Et ass 2023 an d'Gambia-Regierung gehéiert endlech an d'Geschichtsbicher, am beschten an de Keller vun den Archiven, ganz, ganz déif ënnen. Et gëtt d'ADR elo 36 Joer an et ass eng Erfollegsgeschicht a mir wäerten déi nach laang, laang weiderféieren. A mir wäerten och net no de Wahlen am Oktober 2023 eis zur Rou leeën. Nee, dëst Joer 2023 ass den Ufank. Den Ufank vu weideren, ganz erfollegräichen an nach méi erfollegräiche Joeren, an där mir mat enger groussaarteger adr Lëtzebuerg erëm zu engem groussaartege Land maache wäerten. Vive d'ADR, vive Lëtzebuerg! Soen ech Merci. Mir hei vun adr Tëlee soen Iech nees Merci, datt Dir mat derbäi waart. Dir kënnt eis um Doc an op Apart TV kucken. Denkt och drun, fir Iech reegelméisseg op eiser Internet a Facebook-Säit ze informéieren. Bleift gesond, Äddi a bis déi nächste Kéier.